sen gerçekten ne düşünüyordun arabanın anahtarını kontağın üzerinde bırakırken? Ne bileyim, sen öyle acıktın bir şeyler atıştıralım deyince girer bir kek bisküvi alır çıkarız diye düşündüm. Ben nereden bileyim yumurtası yenmedik tavuk bırakmayacağını senin? Ya sen 3 yumurtalı omlet üstünde 4 yumurtalı menemen yedin. Şu an senin içinde bir tane kümes var, kurcuklasam gıdaklarsın. Sen benim lokmalarımı mı sayıyorsun? Bak mazeret falan bırak, senin yüzünden araba çalındı. Madem anahtarın arabanın üstünde olduğunun farkındaydın, sen niye almadın hanımefendi? Hah, otobüs geliyor. Hop! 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 Dur! Dur! Ya dur! Kardeşim dur! Dur! Dur sana ya! Durduramadın. Gel şurada gölgede oturalım. Senin kafana daha fazla güneş geçmesin. Valizde önemli bir şey var mıydı? Vardı. Ne vardı? Gonca. Gonca mı? Bir tane gonca vardı. Fatma Ana'ya giderken ilk kez gülümsemiştin sen bana. Sonra Fatma Ana ile eve girdiniz siz. Bir tane gonca gül gördüm ben orada. Ne bileyim, o anı saklamak istedim. Gülümsemeni saklamak istedim. Öyle işte. Tabii o zamanlar aşıktın sen bana. Ben sana hala... Isparta plakalı kamyon geliyor. Sen nereden gördün o plakayı öyle ya? Tabii o kadar yumurta, o kadar fosfor. Kartal gibi oldu gözlerim maşallah. Hadi geveze yapma da kamyonu durdur hadi. Hop! Hop! Emmi! Isparta! Dur! Gel! Ağır gel! Şöyle gelsene! Gel Emmi gel! Dur ya, orada dur Emmi! Yavaş ağır gel! Dur! Lan dur! Burada kavrula iyice muamele bağladın sen de ha. Hadi adam fikrini değiştirmeden yürü gidiyoruz. Koş! Merhabayın gençler. Merhabayın. Merhabayın. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yok canım, estağfurullah. Sen niye merhabayın diyorsun ki adama? Ne varmış merhabayın demekte? Susar mısın? Rica ediyorum.